2006 là vì chúng tôi có tín nhiệm khuyến khích là thời gian nhanh và sạch sẽ là như một team của mình sẽ được chọn một điểm trên mỗi lần. Do vậy, những đội nào mà thi xong đầu tiên chúng ta sẽ chạy lên sân khấu và đánh vào sớm để chúng tôi biết được là đội đã. Em ơi, trước từ đằng này lại này, nó chẳng nhanh hơn. Bởi vì đồng chí Hiến là vị trí đầu tiên chơi được chưa ạ? Để gọn gọn xác vào nha. Đây là cô đã tiếp tục thả hướng dẫn một số em chúng ta đây giống như lên sân khấu. Các em trong đội thi chơi trò chơi chúng ta sẽ sang đến ngang hội trường. Này để xác gọn gọn lại nhá. Chúng ta khẩn trương ạ. Đội nào Để xác gọn gàng. Chúng ta sẽ gọi đội đó luôn. Bằng đây lá đủ chưa? Lại bỏ rác sang bên này. Là cái lá hơi bé này gạo vừa thôi. Cái lá hơi nhỏ đấy, cái lá hơi nhỏ đấy. Cắt cái đấy. Giỏi thế nhờ, bánh vuông như hình vuông rồi. Mũi hành, mọi người đang lấy hành à? Hỏi cô Thanh đâu? Thúy ơi, dưa hành để đâu đây? Và để giúp tôi tóm lại, tất cả các bạn trong đội thi trò chơi chúng ta ra phía trước cửa ô tô để chương trình thi bắt đầu. Còn nếu đội nào mà không ra, mà các em vẫn đang tập trung ở phía trong thì cổ vũ cho đội thi của mình, thì chúng tôi sẽ loại luôn rồi đó. Chị ơi, không gói khuôn bảo con đây không? Cứ đặt lên này nào. Không, mà không thì người ta được cho chặt lá. Em gói này thì có không đấy. Chặt tay vào xem nào. Đặt cái lá vuông vuông một tí thôi. Hai cái góc nó chưa vuông. Thế cái góc thì có bóp vào không? Bóp vào, bóp vào. Nấu cơm phải không? Đang quay nấu cơm à? Chú Quyền ơi, cái này là phải vài bài thơ rồi chú nhỏ. Lên đấy người ta ngồi có nhà ăn lại nhà nó có bánh chưng rồi. Cứ bình tĩnh từ từ thôi. Lấy huyết đi. Ai giòn sao được? Đây cái lá ai to. Đây. Cái này lá qua thì làm. Lấy hai cái cả. Đấy hết rồi, chỉ còn mấy cái lá này thôi. Cắt cẩn thận, người ta cắt cái đấy xong rồi người ta cắt từ đầu này lại này, cắt cái cứ chui xong cắt từ đầu này, cẩn thận nó tách lá. Người ta tước từ đầu to cái lại chứ. Lấy một lá. Đúng bánh à? Lá rồi thầy. Cắt gói rồi không? Cắt gói rồi chưa? Không qua gói được, không qua gói. Hợp tác đấy. Đâu cái bài trò. Đây tất cả các bạn tham gia thi chơi trò chơi dân gian, em tập trung ở đây là bài trước cửa hoa đây. Đây tất cả các bạn tham gia thi trò chơi dân gian, em tập trung ở trước cửa phòng hoa đây. Em sẽ chỉ là một người hiền thôi. Một người đồng vào thôi, không nhiều người đồng để bắt cấp đâu. Đây. được. Tôi xin nhắc lại là Cái bánh là được rồi. đã hoàn thành phần thi của mình, chúng ta sẽ ra sạch bánh rồi. Cứ thành cái bánh là được, không sao hết. Cái test này gói không được thì test sang năm chứ làm sao. Phải gói thì không đẹp thì nó mới đẹp chứ. May mà con gói đẹp hơn luôn. Con một đội nhưng mà quay trọn vẹn là hay à. Nhưng mà cái con đang quay nó là bị tắt rồi. Được hai cái. Đội thi đem về Thế là nó hết nó hết không được phải không? Không phải, cái đầu tiên là có người gọi. À thế thì con quay lại. Làm quay tiếp. Nhưng mà mình đuổi ra. Có nghĩa là mình đuổi ra khỏi cái vạch xanh ấy. Như vậy Thì con là có đội thể quan không to lên viên được đã có xong bánh chưng và trưng bày xong mâm cỗ của mình. Các đội khác chúng ta cố lên ạ. Anh Nam ơi, bánh em vung đét luôn. Tuyệt vời luôn anh ạ, em chưa bao giờ mà thấy tự hào về cái chuyện gói bánh này. Ông sao bánh của mình vuông rất là đẹp, hơn cả hình vuông của cô Trang luôn. Cô Trang thầy Cương là cái gì? Làm sao mà có được cái hình vuông như thế này? Thế này xong rồi tí mình có buộc cái gì nữa không? Đấy, vuông rồi, không sao cả, cứ thành cái bánh chưng mà luộc lên cắt ra ăn là được. Buộc ở góc nó đẹp hơn chứ, buộc góc thì cái lạt nó có to quá không? Đây. Bên đây buộc lạt ra góc không hay là buộc ở mấy đấy? Làm gì được hộ thì đã gói xong rồi hả? Gói rồi nhưng mà hôm nay cuống, lần đầu tiên có bánh thị. Gói đây kiểu gì cả vuông. Trời ơi. Sang kia thằng Thảo. Con này chị đỡ đấy. Được. Em được gói đã gói xong rồi. Vuông rồi, thế này là vuông lắm rồi. Hình học không gian tự tưởng tượng ăn xem vuông nào được rồi. Ơ sao đầu đấy này bé hơn này. Giấy xong. Chưa giấy xong à? Từ từ rồi. Đỗ là ở ngoài còn gạo là trong của mẹ. Chú ơi, lớp nào ra lớp đấy luôn chú ạ. Mà cái đội nhì là có mỗi hai đội thi phải không chú? Đáng lẽ phải tập rồi ấy nhờ. Lặt lắm lên này nhá. Cẩn thận nó rách lá đấy. Thế này là thành cái bánh rồi à? Thế này là đẹp lắm rồi chú ạ, thành cái bánh rồi đấy. Cả tối hôm qua ta bẻ lá, cắt lá chứ. Không bẻ lá, cắt lá. Chưa làm đây nó không làm con. Mà tay gói kiểu khác kiểu trên đó. Mà tay nó đỡ được cái bánh là giỏi rồi đấy. Thế này là vuông lắm rồi anh ạ. Đẹp rồi. Thế anh cháu. Bỏ đây ra.